KNR-p siulersuisuni siulittaasoq Nuka Eugenius tamassa. Qujan. Tassa KNR-p radiokanalimi pisinera inuiaqatigiit akornanni aalassassutigineqarpoq. Ilanngutassiami takuarput KNR-ip lokalradiomi pisisussanngormalli ajornartorsiuterpassuaqarsimasoq. Sooruna pilersaarusiorluarsimanngilasi? Pilersaarusiorluarsimavugut. Pissutigalugu taanna KNR-ip inuusuttunut sullissilluarnissaanut pilersaarutaa, qangali pilersaarutaasimavoq. Taava juullip ukiortaallu akornanni ilisimatinneqarpunga. KNR-ip pisortaaninngaanniit periarfissaqartugut maannakkut pitsaasumik Voice of Greenland pisiarinissaanut. Taanna siulersuisuni siusinnerusukkut eqqartoreersimagatsigu aammalu KNR-ip aningaasaatai eqqarsaatigalugit artunnginnatsigu. Taava taanna pisiarissallutigu aalajangersimavugut. Tusagassiuutitigut oqallinnermi inuppassuit qisuariaataat ilaatigut oqaatigineqarpoq kusananngilluinnarpoq KNR-ip taamatut lokalradiomi pisinerat. Inuiaqatigiit aningaasaataat atorlugit taamatut pisoqarnera sakkortuumik qisuariaatigineqarpoq. Taakkortaa paasisinnaanngilisigit? Ugguuna paasisinnaavakka tassa inuit isumaqarmata ajortumik iliortugut aammalu unammilleqatigiinnermut malittarisassat unioqqutikkigut. Uagut naliliinerput naapertorlugu taamaaliorsimanngilagut. Kisiannili tamatuma kingorna inatsimmi allassimasut nassuiarniarneqarneri assigiinngitsunik aammalu tusagassiutini allaninngaanniit uparuartorneqarpugut unammilleqatigiinnermunnguit malittarisassat unioqqutissimagigut. Kisianni taakkua malittarisassat malitassat erseqqittuunngillat. Kisiannimi KNR lokalradiomik pisivoq sulisuminngaanniit. Taannalu pisineq 500.000 koruuninik naleqarpoq. Tassuuna equngasoqanngila? Uagut naliliinerput naapertorlugu equngasoqanngilaq pissutigalugu tassani inatsisilerituut isumasioqqaarlugit. Aammalu akiata eqqortuunera kukkunersiuisunut nalilersorteqqaarlugu taamaalisoqarmat. Tassa imaappoq uagut KNR-ip iluani nammineerluta taanna naliliinerinngilarput allanillu siunnersortinik siunnersorneqareerluta taanna iliuuseq iliuuseraarput. Tassa akisussaaffissi ilissi malissimavasi? Akisussaaffik naapertorlugu iliorneruvoq aamma. Tassa ima inuppassuit ilaat qisuariarmata allaqqavoq inuiaqatigiit aningaasaataat taamatut pisiutigiinnarlugit pisoqarnera tulluanngilluinnartoq. Tamatumunnga qanoq oqaasissaqarpit? Inuiaqatigiit aningaasaataat akisussaassusilimmik atortussaavagut aap KNR-imi. Aammalu uani periarfissaq. Tassalu raatiup piareersimasup pisiarinissaa. Tassa taanna takugatsigu akisoorsuunngitsoq aammalu periarfissaalluartoq pilersaarutitsinnullu naapertuuttuusoq taamatut iliorsimavugut. Nuka Eugenius, qujanaq takkukkavit. Qujan.